Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, sangat banyak yang berhadir pada malam hari ini. Yang ulun tahu nama-nama beliau, di antaranya sahibul majlis Al-Habib Sofi Ba'bud, Al-Habib Abdurrahman, Al-Habib, han, yang banget ingat lagi, Habib Zain, Baragbah, Al-Habib Kamil, Al-Mutahhar, Habib Alwi, Bah Hashim, banyak lagi habib-habib nang lain nang ulun kada pinandu karena belum bakaramat pang. Jadi kada pinandu lan bau-bau habaib ni kada pinandu belum. Beda dengan Syekh Abdullah Basaudan. Beliau apabila datang anak cucu Nabi Muhammad langsung pinandu karena baunya keciuman aroma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan orang nang macam ulun banyak dosa, banyak salah, panciuman tatutup, banyak tahijab, sehingga antara habib lawan kada habib, mun kada dipadahakan habib kada pacang tahu. Kada pinandu kita, kada cium pang baunya. Inilah kekurangan kita lah. Harap dimaklum, pun maaf para habaib, para syaraif. Minta maaf kalau ulun kurang adab lawan pian-pian berataan. Yang mulia para tuan-tuan guru, sangat banyak tuan-tuan guru yang berhadir pada malam hari ini. Yang ulun hormati para pejabat yang berhadir, pembakal, pembakal babulu. Pembakal babulu, nah, lah, nggak tahu orangnya pembakal babulu. Yang ulun hormati hadirin hadirat yang telah berhadir pada malam hari ini, masya Allah, kita berhadir dalam suasana yang sangat indah, dikelilingi oleh gemerlapnya lampu yang luar biasa, diiringi dengan cuaca yang sangat indah, alhamdulillah kada hujan. Kita bersyukur kepada Allah. Semuanya ulun hormati, ulun muliakan pian-pian berataan. Mudah-mudahan yang hadir semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kehendaknya kita bisa berhadir dalam acara malam hari ini. Salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Nah, hadirin sekalian, keberadaan kita di tempat ini untuk tarhib Ramadan, menyambut datangnya bulan suci Ramadan, bergembira untuk menyambut datangnya bulan yang sangat agung lagi mulia. Ramadan adalah tamu, tamu agung, tamu mulia yang sebentar lagi akan datang menemui kita. Inya baelang ka rumah kita. Tatkala Ramadan itu datang ke rumah kita, inya kada lawas. Inya badiam di wadah kita cuma sebulan. Habis itu inya bulik, tahun kina hanyar datang lagi. Nah, maka tatkala tamu agung, tamu mulia ini datang menemui kita, maka gunakanlah kesempatan yang baik ini untuk bujur-bujur memanfaatkan waktu di dalam bulan suci Ramadan untuk bertaqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Kita isi dengan kegiatan-kegiatan amaliyah yang tentunya bisa mendekatkan diri kepada Allah. Khususon, pian perhatikan puasa Ramadan pian. Jangan sampai puasa Ramadan pian pacah, batal. Jangan sampai pahalanya nihil atau hilang. Puasanya pian jaga jangan sampai batal. Apabila pian bagawi, apabila pian bekerja, pekerjaan pian ni termasuk pekerjaan nang barat, pian baakal-akal saurangan. Jangan mangarasi gawian puasa pacah, tu hungang ngarannya. Kada pintar. Bila gawiannya barat, pian stop. Dan nang jadi bos harus paham. Dangari talinga bubuhan bos ni lah. Pian bila manggawiakan orang di bulan Ramadan, gawiannya barat, pian harus paham-paham. Jangan pian mamaksakan kahandak pian, akhirnya anak buah pian kaina pecah puasanya. Jangan sampai demikian. Gara-gara bagawi berat, akhirnya puasa kena batal. Jangan sampai terjadi. Misalnya batukang, barat kalo orang batukang. Nah, kikiraan jam 10 cukup, naik ai lagi. Jangan dikarasi batukang sampai jam 5, maladum hari-hari. Ada nang gagampangan, habis maladum pian. Apalagi sawat mahatap di atas bubungan. Bajamur, arinya panas nang dipasang seng. Kadanya nyamanan, pah melihat banyu sungai haja bilang asa nang teh es sudah. Barat pian, jadi jangan sampai itu terjadi lah, paham-paham pian lawan anak buah pian, nang batukang, nang ampun diri pun jangan sampai menggadaikan puasa Ramadan demi mendapatkan uang. Jangan sampai terjadi, cukup seadanya, insya Allah diberkahi Allah pian. Kalau perlu kita 11 bulan tu sudah bacari, sebulanan kita stop bausaha. Jaka kawa, jaka. Ngarannya gin jaka. Ngarannya gin jaka lah, cuma munnya kada kawa kada ai. Maksudnya tu silahkan handak bausaha, tapi puasa tetap dinomorsatukan, diperhatikan, jangan sampai pecah. Jaga daripada yang membatalkan puasa, makan basinghaja, minum basinghaja, barokok basinghaja, ngucuk gula batu basinghaja. Ngucuk gula batu batal kalo? Amun managuk liur wara kada batal. Tapi mun liurnya bacampur lawan sesuatu kan jadinya batal. Amunnya ngucuk gula batu berarti liur kita tacampur dengan rasa manis. Kita taguk otomatis batal. Jakanya naguk liur wara ha kada ja batal. Mun naguk liur batal, pian bamatian kita puasa. Naguk liur batal ja habis matian kita nih. Kada kawa kada naguk liur. Ini liur nang bercampur, liur yang kada murni, itu yang bisa membatalkan puasa. Bajima dengan sengaja ari siang, mun malam tu halal aja. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Dihalalkan bagi kalian bahubungan dua laki bini di malam hari bulan Ramadan. Karena bibinian tu pakaian kita, kita pakaian binian. Jadi laki butuh bini, bini butuh laki. Gitu. Nah, ini orang bahasa Indonesia, kada ada bahasa nang Banjar. Utak pian banar, layau. Butuh tu artinya perlu. Tuh. Ah, kemana layau pikirannya? Nya memang pang bahasa Indonesia lan bahasa Banjar ni talain sedikit. Nang kaya butuh tu artinya perlu. Mun bahasa Banjar butuh lain. Nah, sama lanjut, lanjut tu lain anu jua. Bila lanjut bahasa Indonesia artinya terus. Tapi kalau lanjut bahasa Banjar artinya lirut. Nah, jadinya talain lah kaya itu nah. Bersatu padu bagus bahasa Banjar, eh, bahasa Indonesia, tapi bahasa Banjar bersatu padu kada bagus. Bersatu padu tu artinya basampuk padu. Kada baik jadinya basampuk padu. Padu tasampuk kada bagus. Nah, inya talain ai lah. Jadi balajar ai pian bahasa Indonesia tu, balajar sasambilan lah. Jangan sampai kada balajar. Sebagai warga negara Indonesia yang baik, tentunya kita harus bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Jangan sampai orang Indonesia kada bisa bahasa Indonesia. Tulak ka Jakarta tatap bahasa kampung dibawa, jangan. Kena minik urang Jakarta dangar. Awak minik jua. Tuh urang wadah kami tuh hanyar ka Jakarta, dudukan di Monas pian. Dudukan di Monas sidin. Datang urang bajualan, "Pak, Bu, rujak," jar. Bajauh sidin. "Pak, Bu, rujak," bajauh sidin. Nang katiga, "Pak, Bu, rujak," stop jar sidin. "Aku kada handak bakalahi datang ka sini." Bingung urang Jakarta, "Siapa yang ngajak Bapak berkelahi?" jarnya. "Itu rujak-rujak kada boleh bakalahi lah," jar sidin. Rujak bahasa Banjar tu kan kaya itu, rujak. Nah, dirujak. Maaf Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Ini loh, saya menawarkan ini Pak. Bah, jar sidin, itu pancuk. Itu pancuk jar sidin, lain rujak. Rujak lawan pancuk yang ngintu ai barangnya. Nah, cuman ya itulah risiko, apa namanya, orang kada bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Makanya harus kita sebagai warga negara yang baik harus bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Nah, jadi perhatiakan bujur-bujur kaya itu nah, jangan sampai kita tagawi nang membatalakan puasa, kaya bejima tadi, jangan sampai terjadi lah, apalagi itu ganal anu bayar damnya pian, bayar kafaratnya, ganal banget itu bayar kafarat, bisa sampai 2 bulan berturut-turut puasa, sabulan aja pacah, apalagi 2 bulan, bah, bilang kada harapan lalu-lalu kawa ngintu. Amunnya kada ingat, kada papa. Makan kada ingat, rajaki pian. Minum kada ingat, rajaki pian. Baroko kada ingat, rajaki pian. Bejima kada ingat, rajaki jua. Dua laki bini kada ingat, nya laki kada ingat, nya bini kada ingat, rajaki ngarannya. Tapi bila pas panangahan ingat, wajib dicabut. Tahu ditarusakan ya alang-alang aja, kada kawa. Kada kawa alang-alang, wajib pian cabut, diampihi wayah itu jua. Kada boleh alang-alang karena sudah ingat. Nang kada ingatnya tadi tu rajaki pian, pas parahatan sudah ingat, nah tu kada kawa lagi ditarusakan, kana kafarat pian. Apa ja alang-alang, guru, saikit lagi aja, kada kawa alang-alang, kada tahu ai. Basa kena nyambung babukaan. Amunnya kada ingat kisahnya kan kada papa, amunnya kada ingat kaya itu nah. Atau terpaksa kada papa jua lah, terpaksa, dipaksa urang, misalnya nih, pian dijarat oleh kakawanan, tangan dijarat di tihang sini, di tihang listrik kan misalnya, batis dijarat jua, disumpali kawan wadai ka muntung. Rahat puasa, malawan kada kawa, maninjak kada kawa, manyuntul kada kawa, maluak handak maludahakan kaitu, pangup kawan pakai tangan. Tapaksa kada? Kada ditaguk kita nang mati. Ditaguk pulang ja loko batal puasa. Nah, itu kada batal lah, karena tapaksa pang. Asal dasar tapaksa kaitu nah. Mun direkayasa kada kawa. Kena kawan lah jarat aku di tihang listrik jar. Kena sumpali aku wadai. Nah, itu direkayasa ngarannya, batal jadinya. Jaga baik-baik lah puasanya, dijaga. Kemudian jaga baik-baik dari hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Apa yang membatalkan pahala puasa? Banyak, di antaranya manggibah, manguyai urang. Jangan katuju manguya urang bula. Ramadan bararanai, Bu ai. Jangan talalu banyak manguyai urang. Makanya Ramadan tu jangan talalu banyak bakawan. Inggih guru ai, ulun kada bakawan tapi WA aktif tarus. Grup bubuhan ebo-ebo rempong takumpulan. Nah, anu, manguya-nguya siapa, siapakah disambati. Jangan, kasihan batal puasa pahalanya. Batal pahala puasa. Bapuasa tapi kadada upahnya. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash. Berapa banyak urang nang bapuasa kada dapat napa-napa kecuali lapar, kecuali haus. Pahalanya kadada gara-gara manggibah orang, menonton gosip, apa namanya tu, sumpah palsu, maadu domba urang, badusta, atau memandang dengan pandangan syahwat. Hati-hatilah nih lalakian, jangan talalu banyak bajalan bulan Ramadan. Kena talihat nang macam-macam, batal pahala puasa pian. Kada bajalan guru ai, di rumah di HP timbul tarus nang mambari kapingin nih. Nah, makanya jangan talalu nyapai HP, jangan talalu menonton TV, dijaga puasa pian baik-baik. Nah, itu pesan ulun nang pertama, perhatikan puasa Ramadan, jangan sampai batal puasanya, jangan sampai hancur pahalanya. Kemudian berikutnya, perhatikan bujur-bujur di dalam bulan suci Ramadan agar kita bisa tarawih istiqomah tiap malam. Jangan kada tarawih, Bu ai, rugi. Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa nang kawa mendirikan qiyam Ramadan, tarawih tiap malam, maka ia mendapatkan, ia dapati dosa-dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Karena iman, karena mengharap pahala dari Allah, ia dapati dosa-dosanya dihapus oleh Allah Ta'ala. Ini pokoknya Ramadan ini bulan di mana kita menyikat dosa-dosa kita, di mana kita diberikan Allah wasilah untuk mahapusi dosa-dosa kita dengan berkat bulan suci Ramadan nih. Makanya rugi pian mun datang Ramadan, kaluar pada Ramadan kita masih berdosa, rugi banar. Rugi, ini bulan didatangkan oleh Allah untuk menghapuskan dosa-dosa kita. Kenapa kita datang Ramadan maka masih berdosa? Bahkan ada yang masih bermaksiat di dalam bulan suci Ramadan. Kenapa kita demikian kaya itu? Wal'iyadzubillahi min dzalik. Nah, datangnya Ramadan supaya bisa menjadi wasilah menghapusi dosa-dosa kita. Taraweh jangan balangkambingan. Taraweh harus pian gawi tiap malam. Nikmati bujur-bujur ibadah taraweh. Jangan sampai pian taraweh itu mancari di mana musala, di mana masjid nang capat ampihan, di situ pian taraweh. Jangan dibiasakan kaya itulah. Ni hati-hati manusia ni banyak nang kakaitu pang dah akal. Aku jar taraweh tu bila imamnya galai, parai. Bila imamnya laju, yuha aku ka situ taraweh. Hakun ja baalih ka langgar subalah taraweh. Napa jurang kada di langgar pian? Wah, langgar kami tu ja imamnya liwar galainya, tahu kah? Mun parlu jurang maumpati imam nang galai ngintu. Aku katuju nang capat ja, subalah sana tu setengah jam ja tuntung taraweh. Katuju di sana jar. Hon, kaitu ja lah. Jangan. Coba taraweh tu dinikmati, menikmati ibadat taraweh tu kaya apa? Tu lihati orang-orang di Kota Tarim. Mereka taraweh di sana tu bujur-bujur menikmati. Ada yang taraweh saban malamnya 100 rakaat. Pindah-pindah masjid, bejadual masjidnya, ada yang sembahyang isyanya di awal, ada yang misalnya jam 8 sampai jam 10, ada jam 10 sampai jam 12, ada jam 12 sampai jam 2, ada jam 2 sampai jam 4. Orang bejam di sana. Jadi mun bepindah lima masjid, kawa 100 rakaat taraweh. Wadah kita ada harapan kaya itu. Nah, mana nang jadwal jam 10 sampai jam 12 pasti kada beurang. Kada parlu jurang turun taraweh tangah malamanan. Inilah daerah kita, adatnya lain. Adat-adat di wadah kita ni kada kaitu pang. Di wadah kita ada nang becacapatan taraweh. Waktunya nih, ada nang belum masuk waktu bang dah, kahandakan lakas tuntung. Bungol pada jurang tukang adzan nih. Tadungkil-dungkil urang handak taraweh ka balai. Ngerti lah tadungkil-dungkil? Tadasa-dasak kaya itu nah, tagasa-gasa urang, tadudungkil urang. Hah, tadungkil-dungkil bahasa kami sana apa tadungkil tuh. Tuh lihati di Darul Mustafa, di wadahnya Habib Umar. Itu kan orang tarawih di sana santai, bubuhan sidin tuh tarawihnya santai, buka puasa, disuguhkan dulu korma, apa, teh hangat, banyu putih lawan wadai, kada bulih makan nasi dulu. Kena dulu makan nasi beturang. Mbah tuntung bukaan, sembahyang maghrib bejamaah. Tuntung bamaghrib, ba'diyah, lalu sembahyang tasbih empat rakaat bejamaah. Tuntung hanyar makanan. Makan nasi kebuli, kena makan nasi samin, lauk ayam, lauk kambing. Hanyar makan nang barat-barat nih. Imbah tuntung, guringan. Itu urang di sana guring. Imbah tuntung guringan, mandian. Imbah tuntung mandian hanyar menuju ke musalla Ahlul Kisa, sembahyang isya, sembahyang taraweh. Nang jadi imamnya Habib Umar bin Hafiz langsung. Berapa? 2 juz, tapi kalau kada khilaf lah, 2 juz tiap malam. Tiap malam 2 juz. Kaya itu urang di sana. Cobakan wadah kita. Pengumuman, masjid kita malam ini akan melaksanakan taraweh sebanyak 2 juz. Ah, jar saikung, ku ke sebelah aja taraweh. Tawa aja urang maumpati nang kaya itu. Inilah mental-mental di wadah kita. Ayo, kaya apa? Apa nih efek berubah? Terlalu banyak efek. Kurangi, kurangi. Ini tahu di mic tahu lah. Kalau dibungulan nih ini. Bila mic kada nyaman langsung ngumin gitu. Nah, kayak ini kan. Ya dah. Cek. Sedikit kayak buangi. Efeknya buangi lagi. Nah, cek. Cek. Ya, ya dah. Jangan digetok lagi. Oke, iya, iya. Ya, pian bila ulun ceramah tukang sound tuh bisa tapaluh liir aja. Apalagi mun ulun belum pas, belum pas, mah tapaluh liir inya menyetel pian. Tuh, kasihan deh tukang sound, beri maras saja. Ini sebujurnya tanpa ada tukang sound acara kada pacang sukses. Ini pemain di balik layar, ini ternyata rohnya. Mun nang tampil cungkung-cungkung, ini kada kawa beguna jua, mun nang ngintu kada mambukakan. Aku aja tukang sound sarik wan guru nih, tuh tutupnya ranai. Pang Asa guru halulung-halulung kada memik lagi. Untung ada bubuhannya tuh. Biar pemain di balik layar, tapi di balik kesuksesan acara ada peran bubuhannya nang paling utama. Oh, kada gampangan, doakan mudahan nang belum kawin lakas kawin. Sudah kah? Sudah kawin kah? Oh, sudah kawin mudahan ai anu sakinah mawaddah warahmah. Gitu. Ulun dua ni doakan nambahi. Kalau kau bininya ada sini. Ah, mual banget ya si guru ngintu aja. Bini ada bisa menyumpah biar. Belum menyumpah dia alang-alang. Aku jurang sekali ini aja maundang ngintu lagi. Dudi hendak lagi nyuruh maundang. Kena Habib Sopi jurang kusuruh jangan maundang lagi. Terus lu akan lakiku bini dua bang. Binian bisa kaya itu nya. Leh boleh. Ya lah kak. Buhan ibu-ibu nih bila sudah sarik pian ngalih. Makanya bila bibinian tuh sarik senjata paling ampuh badan ai lalakian ai. Kawa dilawani pian malawani pian kaluaran wadi buruk wadi tarap wadi mandai wadah habis. Sambatinya barataan. Nggak tahu akal bibinian. Apalagi nasib tabalujur sugih bini pada laki. Weh, behimat inya malincai. Pak, makanya disuruh kan dalam agama tuh mun kawa mancari bini tasugih laki pada bini. Jadi bini itu handak bamamai bapikir, ada nang ini sugih bini, nasib tasugih bini pada laki. Apa ada baya laki tasalah, inya mendikte laki. Oh, ta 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 sambatinya. Pian datang ke sini ingatkah bahari? Baju salambar, tapih salambar, pistol sabilah. Habis sambatinya. Habis sambatinya gara-gara tasugih bini pada laki. Cuma ngarannya jodoh lah, ngarannya nasib. Tapa bini urang sugih, ya sudah ai, cuman risiko tu pasti bisa ada suatu saat nang kaya itu. Memang ngarannya nasib, kita kada tahu kan. Tapi mun tasugih laki pada bini kan nyaman, sadikit manggarantang tuh. Yang bini handak bamamai, stop ini laki. Ikam diam di mana? Rumah pian. Nah, jangan pina macam-macam ikam. Itu. Itu mun laki tasugih pada bini, jadinya bapikir handak bamamai itu. Itu cuma ngarannya hidup di dunia ni barataan ada ujian, kada kawa pang lepas daripada ujian. Ad-dunya darul balwa, dunia ni negerinya nang kada nyaman, tempatnya kada nyaman dunia ni. Pikiran kita mamau, kacau, banyak pikiran nih di dunia. Pian handak istirahat tuh di alam barzah. Di alam barzah ja handak istirahat. Itu istirahat tanpa ada gangguan. Asal pian basangu baik-baik amalan mulai di dunia. Kada baik amalan minik jua di alam barzah. Pukuli malaikat tarus. Amun pian bujur-bujur handak santai di alam barzah, baik-baik sanguan ka dalam kubur tuh. Santai lagi pian di sana. Kadada lagi beban pikiran. Tapi di dunia ni sebaik-baiknya kita tatap minik pian. Ada ujian, cuman ujian itu bisa kita melaluinya. Setiap orang baik, orang baik, orang kada baik, barataan ada ujian. Semuaan ada ujian. Istilah pohon itu jadi pohon tinggi, anginnya daras, jadi pohon sadang dinaiki kakanakan tarus, jadi pohon randah dilincai urang. Lah hati kumpai itu kana lincai kada? Kumpai itu masalahnya inya kana lincai, diduduki buhan pian, dijajak buhan pian, tu kumpai, rumput, rumput. Nah, jadi pohon sedang dinaiki kakanakan pulang, jadi pohon talalu tinggi, anginnya daras pulang. Hidup tu ada tarus ai masalah, kada kawa lepas daripada masalah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi, orang-orang di Kota Tarim itu taraweh tu bujur-bujur menikmati, dinikmati, dinikmati taraweh tu. Kena tuntung bubuhan sidin bawitir, baca kalam Habib Ali Al-Habsyi. Rame orang bakumpulan baca itu. Itu orang-orang di sana bujur-bujur memakmurkan malam-malam Ramadan dengan ibadat. Beda kisahnya lawan di wadah kita. Amun di wadah kita ni bila mau lambat, ya dah, masyarakat ni protes terus. Diprotes terus oleh masyarakat. Aku aja bila abahnya Garbus tu jadi imam, ku kada turun. Napa menggelai banar orang kaya itu. Aku mun abahnya Palui jadi imam, yuha aku turun. Karena abahnya Palui ini laju memimpin. Sampai-sampai ada nang pian baparakan langgar, batitimbakan mik corong. Nah, nang makmum ni tarawih haja dan khusyuknya lagi. Allahu Akbar. Nah, jabalai subalah li ila fi Quraisyin hudah. Awak hanyar wailul. Iya. Tadahulu urang ampihan. Handak balajuan kah? Kaya nang MotoGP kah? Jadinya nang anu tu, cross-cross balalajuan. Itulah tarawih. Jangan kaya itu pian, dinikmati tarawih itu. Dinikmati, jangan sampai kita balalajuan haja gawian. Saking handaknya laju tarawih, sampai tukang adzan dianui buhannya. Jangan balagu-lagu lah adzan, jar. Buangi gin efeknya dah. Buangi gin efeknya, buangi. Buangi. Ekonya buangi. Buangi, biar bujur aja gin. Cek. Lagi. Lagi. Cek. Allah, cek. Lagi. Cek. Lagi. Habis kada? Habis. Habisakan ha. Habisakan, tutup. Cek anunya. Efek-efeknya tutup ha. Habisakan. Udah. Nah, iya dah, dah. Nah, kaya ini gin. Nah, kok di mana mau hulut suaranya tuh? Cek. Oh, anu kah, pantulan kah? Pantulan rumah itu kalau di sebelah. Oh, iya. Ini masih mending bipai nang kaya ini. Mun sumalam ulun bacaramah tuh, ulun bapandir di sini, hanyar di sana bapandir bahasa, suara ulun tadi bulikinya. Bukannya mutar di YouTube, nonton di layar libarnya YouTube diputarnya, napa ada bagiliran suara. Allah, jar ulun. Mbah tuntung, Allah, jar di sana manyahut. Uma kada nyamannya ai caramah itu, mudi kaya ada nang manyahuti kaytu nah. Ya Allah, ya Rabb. Sampai ada tukang azan dipadahi buhannya, jangan balalaju, eh, jangan balalaju, jangan baayun-ayun jar azannya. Kaina ja lambat kita tarawihan. Uma jar urang, azan tu disuruh santai. Baayun-ayun kaytu lagu Nahawand kah misalnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, lagu Nahawand ngarannya, sedih bercampur bahagia lagunya itu. Rami lagu nang kaya itu, jangan adzan babarang lagunya. Adzan lagu Simalakama, bubungulan banar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Ada di babulu ni nembang kaya itu, tawa pakai kalu tambuk aja lagi. Bungul banar adzan. Adzan pakai lagu kaya itu lah. Urang adzan tu lagunya baik-baik. Lagu Bayati kah, adzan lagu Syikah kah, lagu Jihar kah, kaya itu urang lagu Nahawand. Nah, mana nang pina bagus lagunya, kaya itu. Babarang haja adzan. Nang disuruh adzan tu suara bagus, jangan suara kumbang manyangat dahi. Minta maaf lah, kada menghina kada pang, cuman mun ada nang bagus, nang bagus ditampilakan. Idza wujidal ma'u batalat tayammum. Apabila banyu sudah didapat, batal tayammum. Ada nang harat, nang harat tampilakan. Jangan manampilakan nang kada harat. Ni nang kada harat manguluh lawan mikrofon kaya apa? Suara kaya kumbang manyangat dahi. Hayya 'alas shalah. Kaya bakumbang tarabang manyangat dahi. Ngong, ngong. Itu ngarannya kumbang manyangat dahi suara. Nang kaya itu kada usah gin tampil, mau ada nang harat bubuhan qori-qori nang azan, buhan qori aja nang azan, sorang jangan. Ih, kaya itu urang. Ada jua nang azan tu mahayal-hayal, hujungnya kada ingat lagi, ada jua. Mahuyabang pikiran rahatan azan. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Kada ingat lagi sambungannya. Aasaan tu Allahu Akbar. Tahu urang hayya 'alas shalah sudah kaya apa. Makanya hati-hati tukang azan lah, jangan pina mahayal-hayal pian azan. Lah pina ari siang, faktor parut lapar, lalu pikiran minik. Bisa jua tu nang kaya itu tu. Lagunya asa iya ai dah pas Allahu Akbar hujungnya. Baik-baik azan tu lah, baik-baik. Nah, ada nang sampai ditangati buhannya, jangan balagu-lagu gin ja supaya kita tarawihan capat ampihan. Jangan, jangan sampai kaya itu. Silakan azan balagu. Kada apa-apa, bagus itu memanggil orang banyak. Kaina qomat hanyar bacapat karena imam sudah siap, kaitu. Nah, tarawih jangan dibiasakan pula baancapan, bacacapatan, jangan dibiasakan, Bu ai, Pak ai. Sampai pian kagum misalnya melihat tarawih 7 menit 20 rakaat selesai. Itu tarawih bubungulan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, waladdallin. Nah, rancak melihat video tuh. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Tarawih gilaan pian kaya kaitu. Jangan sampai ditiru, nang kaya kaitu jangan sampai ditiru. Kita tarawih tuh biar santai aja. Amun ulun mamatok kurang lebih di wadah kita ni sejam tu sedang. Mulai sumbahyang Isya sampai tuntung pian bawirid, imbah sumbahyang witir, itu sejam sedang. Sedang aja sejam tu, kada talalu lawas, kada talalu capat. Amunnya pian setengah jam tarawihan atau 20 menit aja, Isyanya lawan tarawihnya 20 menit, itu perasaan ulun kacapatan. Kasian nang di belakang, mun nang tuha tu bisa menggerunum tu. Mentah-mentah awak anum ja kada mikirkan orang tuha. Aku ja sidin lah handak patah pinggang maumpati itu jadi imam. Ada kami nang anum ni jar himung ai ja lakas tuntung jar. Nang tuha pulang bapikir pian kasian sidin, sian sidin. Aku ja sidin dah sanggup maumpati ngintu. Aku ka langgar subalah haja tasantai sadikit. Nah, makanya lapah pian orang jadi imam tu. Uyuh kada? Uyuh menyesuaikan tu pian. Talalu capat nang tuha amuk, talalu galai nang anum amuk. Manyanyadangi tu uyuh, makanya cucuk haja imam tu digaji. Cucuk haja samalaman tarawih tu 300 ribu kah. Jadi sebulan 9 juta bayarannya kan. Kena THR pulang sajuta kan 10 juta kaitu. Ini bapala jua. Nah, ini nih imam kada tapi dihirani buhannya. 100 samalaman gin kada, ada nang 25.000 samalaman. Napa lapahnya urang mairit. Aku jarnya malam isuk kada lagi turun jar. Jurang napa? Aku jadwal di lain jar. Padahal dapat duitnya saikitannya adanya hakun turun. Itu ngarannya masyarakat kada pintar. Mampaham-paham tarawih tu uyuh mahingal, tahulah mamimpin tarawih tu kada gagampangan. Apalagi tarawih nang imamnya tu Fatihahnya sanapas tu, uyuh banar tu sidin maatur napas tu. Biasalah tarawih sanapas. Ulun bahari bisa ai, tahu wahini sampai kah lagi. Mantis pang nah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Tahan ai leh. Kawa haja disiwa di Babulu nih jadi imam tarawih. Aduh. Jadi sanapas saja, itu sanapas saja, santai ya. Ayatnya sanapas pulang, ya lah, nyaman kaitu. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, nyaman batarawih kaitu. Santai ai bacaannya, kada tapi galai kada. Aku guru ai ja biar imam tu tasantai baca ayat, tatap aku Fatihah tadudi tarus. Pian mun Fatihah tadudi tarus hantam badahulu, kada papa badahulu, karena rukun qauli tu boleh haja manyelip imam. Nang Fatihah tu kan boleh badahulu pada imam tu papa. Kalau pang mesti menuntungkan waladdallin, hanyar pian mulai baca Fatihah, kada. Boleh ai pas imam baca Fatihah tu pian baca jua boleh. Kada papa. Misalnya imam baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pian mulai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kena bila imam amin, umpat jua amin kada papa. Karena amin itu bukan zikir ajnabi yang sifatnya tidak membatalkan bacaan Fatihah. Boleh aja orang amin, pian umpat jua baca amin. Kena tuntung amin, hanyar pian nyambung hinggan manamun pian tadi. Nah, hanyar sambung ihdinas siratal mustaqim. Kaya itu boleh. Daripada pian tarawih tadudi tarus rukuk pada imam. Daripada kaya itu baik badahulu. Nah, itulah diakalani saurang. Jangan waswis jua, Bu ai, Pak ai, jangan waswis. Ulun pernah tatamu urang waswis. Pokoknya bila tarawih tu sidin pasti sarakaat masbuk. Pokoknya bila urang salam, sidin hanyar baulihan sarakaat, nambah sidin sarakaat. Kena tuntung urang pulang, nambah pulang sidin, masbuk tarus. Kanapa sidin waswis, maangkat takbir. usalli sunnat tarawih. Allah, Allah, astagfirullah, Allah, astagfirullah, astagfirullah, Allahu Akbar. Uyuh maka takbir pian. Ih, iya. Dibungulani syaitan, tahulah orang was-was tu. Angkat takbir ai. Allahu Akbar. Kada sah jar setan. Sah dah tuh. Karasi gitu ja. Pokoknya was-was tu kada ada tatambanya pian. Batuhuk mintakan banyu. Jarang ada nang ampih. Takuliling tuan guru, takuliling habaib dipintai banyu supaya ampih was-was. Jarang. Mun diri saurang kada mangarasi. Nah, iyanya diri saurang mangarasi, tahulah. Karasi. Allah, kada sah jar setan. Sah dah. Itu aja. Orang was-was tuh, ya Allah, kasihan pian babasuh bakamih bapaparapat jam kada tuntung. Mandi wajib pian tiga drum dah habis kada naik. Sampai awak ni takarucut. Takarucut ya kada naik jua mandi wajib. Nah, itu orang was-was, naudzubillahi min dzalik. Kalau dalam kitab Bidayatul Hidayah tuh rasanya namanya walhan. Nama syaitan spesialis nang menggoda manusia supaya bersucinya itu was-was. Diberikan was-was, itu namanya walhan. Jadi jangan ngarannya anak walhan lah. Itu ngaran syaitan, tahulah. Dan dingarani walhan. Tapi jar apa, sebagian menyebut ngarannya was-was itu minasyaiton, al-waswasatu minasyaiton au khabalin fil agal. Nah, ngarannya was-was itu muncul dari syaitan atau bisa jadi karena memang ada khobal, khobal di otaknya. Ada pagat lambaran jar orang Banjar. Ngerti lah pagat lambaran? Nah, dintu nah. Orang was-was tuh nah ngini nah, makanya setengah gigilaan orang was-was tuh. Ngerti, kada kaya orang gila lah, maka takbir nang Allah, astagfirullah, Allah. Takana napa-napa kan dikikih-kikih nah kaya itu. Asa rigat ja awak nah, asa. Allah, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Tuntung baca Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Kaya orang gila pian. Maka jarang orang was-was tuh kada nyaring, pasti nyaring. Maaur urang di higa. Nang di higa ni urang akhirnya taganggu, ya Allah, jar urang di higa ni bungul banget jar urang. Jar urang jaka kada usah payung tampiling saikong. Taganggu kawan jadinya gara-gara seorang was-was. Jangan sampai kaya itu, weh, kasihan, kasihan. Nah, jadi perhatikan taraweh baik-baik lah, jangan sampai balang kambingan taraweh. Imbah itu pulang nang bebacaan-bacaan taraweh tu nah perhatiakan bujur-bujur, jangan sampai tasalah-salah lah, jangan sampai tasalah-salah. Nah, subhanal malikil ma'bud. Sesahutannya bujur-bujur tu, subhanal malikil maujud. Ada wadah kami salah sampai wahini. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil ma'jud jar namanya. Kenapa jar urang taka ma'jud? Ada tuh wadah kami, ada salah satunya, mun pian handak tahu cari ha sakaluaan tuh. Ada tuh langgar nang takapit subhanal malikil ma'jud tuh ada. Ma'jud kaya apa? Ma'jud. Nah, menyalawat masih ja sahutannya salim. Sampai wahini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salim. Bakuciak. Apa maka salim-salim nang disaru? Matan urang Allahumma shalli wa sallim alaih. Urang kaya itu salim. Apa salim? Masih ada tuh sampai wahini. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad salim. Ya, kaya itulah. Nih, jangan sampai lah dilalancari bujur-bujur, diitihi bacaan. Pian bacaan-bacaan tu bila bapuku mandangar haja karancakannya salah. Mun kada maitihi tulisannya. Pada kami ada urang bawirid, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya." Kan kaya itu aturannya. Sidin ilmu dadangaran batambah mun sidin. "Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulka man tasya." Berapa kali mangimul julun kada jua tataguk balum. Itu ilmu dadangaran. Coba buka Qurannya, buka risalah amaliyahnya, malihat tu tulisannya. Maka bawirid pakai mikrofon, nyaring melapung pian. "Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til." Berapa kali kimul kimul? Dua kali mangimul kada jua tataguk balum. Wah, wadah kami tu. Jadi macam-macam pian tatamu. Aduh, hai jurang. Sian aja kampung kaya ini. Ada ja nang bawirid sapi bamamalaman disambat. Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Sapi. Sapi dia sapi disambat, la ilaha illallah. Matan heh, bepala banar. Cari ha pian kikira di tahun di Babulu ni ada lah nang kaya itu lah. Suah dengar pang. Nah, wadah kami di sana ada nang sapi bamamalaman disambat. Sapi dia sapi halulung, halulung sapi di mikrofon. Ya Allah. Nah, jangan sampai kita taliung tarawih lah, rugi pian, rugi, sekali lagi, rugi bila pian tarawih balangkambingan. Hanya gara-gara dunia pian kada tarawih. Hanya gara bakakawanan pian kada tarawih. Hah? Rugi banar, rugi banar. Kemudian perhatikan pula di dalam bulan suci Ramadan, karena ini bulan di mana Allah menurunkan Al-Quran, Syahrul Quran, bulannya Al-Quran, maka pian pun harus membaca Al-Quran. Jangan kada membaca Quran, Bu ai. Jangan kada membaca Quran, Pak ai. Baca Quran, nawwiru buyutakum bis salah wa tilawatil Quran. Terangilah rumah kalian dengan sembahyang sunat dan baca Al-Quran. Rumah tu dibacai Quran, jangan sampai kada dibacai Quran. Kalau bisa pian jadikan wirid rutin bulanan pian bakhatam Quran di rumah pian. Bagus banar kaya gitu. Ini urang-urang sugih nih. Pian kada tabaca, undang kakanakan. Urang 10 kah, urang 30 kah, sajuz saurang inya. Undang, disuruh baca Quran di rumah pian. Nah, beberkat banar rumah pian tu dibacaakan Quran. Bulik inya, anu, sebelum bulik dibari makani dulu, tukarakan lamongan. Itu. Ngerti lah lamongan pian? Lalapan. Bahasa Kalua lamongan. Mun bahasa buhan pian sini langmongan, ya soto Lamongan. Bekuah am jadinya. Padahal lalapan tu yang dimaksud orang Kalua lamongan. Kalau pian betakun wan ulun, "Guru, jar pian handak makan napa?" "Lamongan," jar ulun. Jangan ditukarakan soto. Lalapan, maksud lamongan tu lalapan. Ditukarakan inya itu makanan, tuntung inya bulikan, barii amplop. Itu urang, amplopnya bisi pang. Amplop wara gasan napa? Belanjakan kada kawa selukut wara. Amplopnya bisi, maksudnya bisi di dalamnya isi 200 ribu kah seikung, urang 30, 6 juta. Saikit am, awak sugih napanya. Sakali marakai sarang burung 300 juta. Bah, 6 juta tu sahujung kukunya gin kadada. Nyapai kada wani, awak sugih kada wani, kaya itu lah parai lalak. Kada wani nang kaya itu, hah. Sugih perhitungan lah. Aduh, hai, nang kaka itu baduit jangan sampai pian dibungulani di dunia. Nah, ayo, mau ada majelis umpat andil, kaya itu urang. Ada pondok umpat andil, ada masjid pembangunan umpat andil, kaya itu sugih nang bapala. Saban bulan manamatakan Quran di rumah, saban bulan baca manaqib Siti Khadijah di rumah, saban bulan baca Maulid Habsyi di rumah, berami nang kaya itu urang sugih. Nah, ini sugih ni sambatannya wara sugih di banua. Baguna harta kada, ni nyasaki banua wara nang kaya ini. Pamalar banar. Tu wadah kami tu pian urang sugih bapala sidin tu. Sidin dapat warisan imbah abahnya mati 9 kilo amas. Dapat warisan, boy, 9 kilo. Dapat amas 9 kilo. Ada pian bisi lah? 9 kilo amas. 9 kilo sidin dapat warisan. Malujur pulang nasib nih, nasib mujur tapabini urang sugih. Baya mintuha handak mati baucap, "Anu ji aja, barataan harta tu ikam haja mangelola." Nah, tambah sugih sidin. Tapi pian pamurahnya luar biasa. Untuk agama ni, ya Allah, sosialnya luar biasa. Di mana ada masjid, sidin malihat kada tuntung, dicari tu panitia. Apa kekurangan di masjid ni? Ini ja ai kurangnya. Nah, jar sidin, aku umpat 100 juta. Kaya itu sidin. Langgar di kampung sidin jabuk. Imbah itu ditelepon urang kampung, "Ji, langgar kita ni, Ji, kada kawa dipakai lagi saking jabuknya. Rakai kah, Ji?" "Rakai," jar sidin. Jaka nakuni ulun gin sama ai jawaban, "Rakai kah, Guru?" "Rakai," jua. Sama, tapi nyuruh marakai wara. Ngini kada. Ada sidin nyuruh marakai dasar mamodali pian. "Pian berapa, Ji, mun marakai? Kami perkirakan dananya 1 M." "Aku 300 juta badahulu," jar sidin. Kaya itu sidin. Mendengar sapupuan sidin menyumbang jua sampai 150 juta pulang sapupuan sidin. Nah, parak satangah M, kada minik lagi masyarakat mikirakan. Nah, itu sidin. Pondok pian ada tuh, anu, dangsanak ulun membangun pondok di daerah Tanjung situ kan. Pas manu maulah pondok itu kada tuntung-tuntung kaya itu, napa sidin lewat kalo. Napa nih, jar sidin, kada tuntung ni musala ji ai, gasan majlis, gasan pondok kena jua, tapi kada kawa ulun manuntungakan karena duitnya ji ai. Itung guru ai jar berapa wasinya nih pian parlu jar. Itungakan sabarataan tuh pian duit sidin manukarakan wasinya tuh. Wayah ini pengajian tiap malam Ahad, ya Allah, masya Allah, urangnya hampir ribuan nang berhadir. Bayangkan kaya apa amal jariah sidin, pahala tuh masuk terus. Itu sugih nang manfaat pian. Mun sugih pamalar, ada behiri lalu-lalu. Sudah baju buruk pulang, awak sugih. Nukar tapih BHS ja wani. Awak sugih. Sapa ada tapih BHS harganya? Anggaplah nang 1.500.000 kan murah itu. Atau nang nukar nang 4 juta kah sakali kan, itu urang. Jadi urang sugih tapih nang karucut ngintu, nang bepir, nang bepir ngintu. Parai lalu jadi urang sugih. Sumbahyang hari Jumahat baju partai. Coblos nomor 2 tulisannya di belakang. Ya, kawan sumbahyang di belakang, Allahu Akbar, tatiring di muka, bah, musuh jurang di muka. Aku jurang milih nomor 1, nya nomor 2. Itulah jadi urang sugih. Parai lalu. Mun kada baju partai, baju hadiahan tah. Betulisan di belakang, sekali semprot langsung mati. Roundup. Bismillah, Herbatop, Gramoxone. Bubuhan nang kaya itu aja lah baju. Hah. Aduh, hai. Ulun ni bahari bejualan kaya itu, tahu lah pian. Nah, ulun tuhuk bejualan Gramoxone, bahari Herbatop, Roundup, tuhuk manakar-nakar ngintu. Makanya tangan ulun ni kasarnya luar biasa pian, karena ulun ni bekerja keras bahari. Udah gagampangan pupuk urea tuh timbangan ulun ja hari-hari. Makanya tangan rancak luka, apalagi nang manimbang nang habang tuh napa? Pupuk habang tuh napa ngarannya tuh? KCL. Nah, itu tuh rajin, nah itu landap luka tangan ulun nih manimbang. Ulun paling katuju manimbang TSP. Entah siapa itu. Pupuk TSP itu ulun paling katuju, kan itu bebigi-bigi, nyaman timbangannya. Mun sudah pupuk urea, ya Allah, makanya tangan ulun ni kasarnya luar biasa pian. Tapi mun urang menjapai tangan ulun kasar, paham, oh, guru ni pekerja keras. Misal bujur, apa itu angkatan ulun hari-hari bejualan tuh ke Muara Uya, bahari bejualan. Bila hari Ahad tuh ulun pasti ada di Muara Uya. Bila Jumat ada di Ampah. Bilanya Rabu ada di Mahi, di Tanjung situ. Kan kaya itu ulun penjelajah jua bahari. Bejualan, tahulah bahari lagi anom. Wahini tuha dah. Bahari bejualan gasan modal sekolah kisahnya kan. Jadi ulun bahari mulai sekolah tuh pian kada bisa minta duit mama lawan abah tuh kada bisa. Bila mama membari ulun sambut, bila kada membari kada, ulun beduit saurang. Dasar mulai bahari kada bisa baupang wan kuitan tuh kada bisa. Mulai bahari kada bisa begantung wan kuitan, kada bisa. Sama guru aja pun kada bisa aja begantung wan kuitan jar. Maksudnya tuh hidup nih mandiri, kada bisa membebani kuitan. Sampai ulun di pondok bahari kada bisa aja minta duit mama abah tuh. Di Martapura bahari bila sudah mulai kada beduit, guru tuh ada aja tuh mahiau. Bila duit nih mulai tipis, dah tatinggal 10.000, 5.000 lagi di kantong. Tiba-tiba rezeki ada. Itulah jar Nabi, talibul ilm takaffalallahu birizqih. Orang yang menuntut ilmu tuh rajakinya dijamin oleh Allah. Tiba-tiba aja guru besesaro, "Nang," jar, "hiawakan Yanur," jar. "Kita tulakan sembahyang hajat ke wadah bupati." Nah, zaman Pak Haji Hairul Saleh itu sudah dalam pikiran, nah, bila ke wadah bupati ini kandal amplopnya, itu sudah bahari, itu ada bahari. Pokoknya bahari itu kada kawa ikhlas, Bib ai, kada kawa ikhlas. Zaman sekolah tuh kada kawa handak ikhlas, kada kawa. Pokoknya otak nih mikirakan kaya apa, mikirakan menyambung hidup di banua urang. Itu bahari, bah, sudah dibawa guru. Nah, ulun ni jarang tatinggal sembahyang hajat, pasti tabuat. Nah, guru sayang pang ya lah, lawan saurang, nah, tabuat. Kena bulik, bawai ja bupati, nang mana nang ada teh kotak, butul Sosro tu kami bawai barataan. Nang mana nang karingnya buati di kantong. Lingkeng, anggur, apel, kalau buati, buati barataan. Kena bila tuntung kami baurek di asrama tu rame, nah makan bersama, maber, maber. Makan bersama kan bahari gitu. Kena bulik nah bupati besalaman, maunjuki amplop, syuting seorang. Tu panjang kurihing dah bila keluaran dari situ. Ini pasti baduit dah bila imbah datang situ. Kayak itu kami bahari pian, ya Allah. Rami tu lagi di pondok, jadi kada pernah kayak itu nah minta duit mama abah tu kada pernah. Bila sidin mangirimi inggih, kada dikirimi kada apa-apa. Kayak itu. Lagi nang sekolah dulu gin ditunjuk guru jua, ikam gini maajar di TK jar, di TK Quran, karena dites sidin bacaan lumayan fasih, lalu ditunjuk maajar di TK, digajih bahari sebulan 75.000, cukup, cukup bahari itu 75.000 sebulan digajih, kan lumayan gasan biaya hidup di sekolahan. Nah, itu bahari, jadi ulun kada ada membebani kuitan. Alhamdulillah sampai hari ini kita kada bisa membebani kuitan kaitu, alhamdulillah. Bujur-bujur kawin duit saurang pian. Kadada nang minta duit abah tu, kadada. Abah tu tahu merestui ja, uma tahu merestui ja. Pokoknya duitnya duit ulun. Menjujur nih bahari. Sa 13 juta bahari menjujur. Tu pang cadar di muka nih. Bini ulun nang pertama nih. 13 juta bahari jujur tahu lah. Malangkahi kakaknya 500 bahari bayar. Jadi 13 juta 500 bayar bahari. Malangkahi kakaknya, ulun handak wan adingnya, Bang. Gitu. Jadi jar nyang kakak bayar palangkahan ai, kaitu adat, payu ai bayar ai, yang penting terealisasi kan. Oh, kaitu. Ih, menjujur duit seorang jua bahari, alhamdulillah kaitu nah. Nyaman pian hidup tu lamun mandiri, kada tergantung wan kuitan, nyaman banar. Mun hidup sudah dikit-dikit, "Mak, minta pang, bah, minta pang, mak, bah, bah, mak, mak, bah, mak, bah," kaitu tarus hari-hari lah. Ah, kada nyaman pian. Coba belajar, ulun mulai kelas 4 SD bausaha tu. Mulai kelas 4 SD kada bisa minta duit mama abah. Memburuh ulun bahari, maudali barang bila orang datang badagang atau menyusuniakan barang orang, diupah orang 500 rupiah, 1.000 rupiah, 2.000 rupiah bahari. Itu cukup gasan sekolahan. Dengarlah, nang anom-anom. Mahir duit minta lawan kuitan tarus. Nukar paket data minta lawan kuitan. Maka buka YouTube hari-hari. Itu kada pintar ngarannya. Ada nang baroko, baroko minta duit lawan kuitan. Parai jadi lalaki nang kaitu. Urang handak baroko tu bacari sorang tu, hai. Dengar talinga. Nah, dengar lah. Ya, buhan maulitan ni barokoan kah? Nah, ikam tahu baroko-roko, bisa bacari kada. Iya. Ayo, ada kan baroko, batubat ikam. Batubat ikam mun kada bacari saurang. Allah, dah, kemana layaunya nih? Baca Quran, baca Quran lah bulan Ramadan, jangan kada. Imam Syafi'i itu bulan Ramadan dua kali sehari hatam Al-Quran. Kaya apa lah kita membayangkan dua kali sehari tamat Quran? Kaya apa lih fasihnya yu? Bacaan Imam Syafi'i siang sekali, malam sekali tamat. Kita kada harapan nang kaya itu dah. Minik, hanyar baca Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jar nyang bini, "Abahnya, sini pang." Handak kah nang ini kada kah? Ayo, ayo, malapas langsung Al-Quran. Ngintu nih jadi syaitannya siapa yo? Aduh. Aduh, ya bini jua kada tahu di jadwal laki baca Quran kah. Nah, tuntungakan dulu laki baca, hanyar dihahadangi ai. Baca Quran, tuntungakan dulu kaitu urang. Mun kawa paling kada sakali tamat lah bulan Ramadan. Paling kada tu sakali tamat. Mun kawa, munnya kada kawa ya sudah lah, asal tabaca aja sudah. Napa aja guru ai handak namatakan satangah lambar ja uyuh. Bajuju baca. Sayaqulus sufaha. Ya, model kaya itu sidin baca. Itu jelas dah kada harapan tamat pian. Mun terbata-bata, nang kaya itu lah bahasa orang Banjar, baaga. Baca baaga tu kada bataha, kada bataha tuntung itu. Ya, yang penting tabaca kaitu nah. Orang nang baaga tu banyak pahalanya pian. Sehurup itu dikalikan dua rasanya lah. Iyalah rasanya tu. Kali dua lah, kada khilaf lah. Nang wa yatata'ta'u nih. Nang terbata-bata dalam membaca itu hurufnya bertambah pahalanya inya. Karena inya cangkal handak membaca, tapi kemampuannya dasar kada kawa, kaya itu nah. Cuma jangan disinghaja lah. Mun nang pasih basinghaja tu bubungulan ngarannya, mahulut. Urangnya hudah pasih baca Quran, timbul aku supaya banyak pahalanya aja, jadi kuulah baaga jua. Nah, itu ketulahan. Tulahan jadinya. Baca Quran, baca mun kawa tamat paling kada sakali. Baca Quran tu balajar, jangan kada balajar. Ini baca Quran babarang, balajar lah, balajar. Jangan sampai najim saalaman. Jalika jazaa'uz zalimin. Itu urang zalika jazaa'uz zalimin. Ayo baca aja gurunya, jalika jazaa'uz zalimin. Luput kalo, balajar, balajar lah, balajar. Adzan, balajar. Baca maulid, balajar. Bubuhan panyairan, balajar, jangan kada balajar. Binian, baca maulid, baca burdah, baca yasin, balajar. Jangan kada balajar. Baca maulid nang hawa-hawai suara. Alih nah, fahtazzal arsyu tarabau, besar. Apa tarabau, tarabau kaitu. Tarabau aja. Jangan, jangan kaitu, jangan. Balajar bujur-bujur. Ada nang baca nang pahina karuba, pahina kapal tarbang. Pahina kapal tarbang model kaitu. Walaqadi tapaksa. Nah, walaqadi tu dasar bujur ada tu, walaqadi tapaksa tu. Walaqadi tasofa jar nang di higa. Walaqadi tapaksa jar pulang. Walaqadi tapaksa ampat kali, lima kali buliki tatap walaqadi tapaksa. Ya, jangan, jangan kaitu lah, pasih-pasih pian. Bujur-bujur baca, jangan sampai nang mahawa-hawai suara. Nang karancakan mahawa-hawai itu binian pang. Rajin baca salawat badar ya. Salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Apa mahawa-hawainya suara kaitu? Coba jaka dibujuri pang. Maka sudah suara mahawa-hawai kaitu, maayat-ayat ha pulang. Alih binian ngarannya. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Maayat-ayat ha pulang, udah kada pasih, maayat-ayat pulang. Aduh, camuh sama sakali. Tala'al badaru. Aduh. Jangan buai nang kaitu. Jangan tampil pian nang kaitu tuh, tampilakan nang pasihnya aja, kecuali kadada lagi, ayo ai. Apalagi jadi imam tarawih lah, jangan pambarangan pian. Jadi imam tarawih kah, jadi imam fardu, sembahyang fardu, jadi imam Jumat, apalagi jangan sembarangan. Ini nang kada pasih handak bakajal jua jadi imam. Ya tak tinggal buhannya lah amuk ai. Aku ja kada turun lagi ka langgar saumuran. Napa? Tiwas maninggal aku ja jadi imam tarawih. Nah, itu maraju ngarannya, ada baik. Nah, itu orang sadar diri ja, jangan tasaddur fil majalis mun kada cukup. Jangan tampil kaitu nah mun kada cukup. Surang tu kada cukup, ya sudah, ada nang pasih, nang pasih majuakan. Jangan pina mangaras-ngaras. Ya mangaras nang kaya kaitu lah. Janganlah. Nah, jadi pasan ulun di Ramadan, puasa dijaga baik-baik, tarawih jaga baik-baik, baca Al-Quran jangan kada. Nya wayah ini Quran ni banyak jadi perhiasan kalo lah. Ada nang satahunan Quran kada tabuka, badiam di atas lamari, bakulat. Ada Rhoma Irama manyinggung lagunya tu bahari tu. Membaca koran jadi kebutuhan. Ayo, ayo. Sedang Al-Quran cuma perhiasan. Jar Rhoma Irama. Bujur. Bahasa Inggris sangat digalakkan. Bahasa Arab katanya kampungan. Gak salah tuh, jar anak buahnya. Deng, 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 deng. Bahasa Arab dianggap kampungan, bahasa Inggris digalakkan banar. Baca Quran jadi kebutuhan, sedangkan Al-Quran, baca koran jadi kebutuhan, sedangkan Al-Quran jadi perhiasan. Kuta paling ngarannya. Orang Al-Quran nang dibaca tiap hari, koran tu biar sasampingan haja. Itu urang lah. Jangan sampai kita nang kaya lagu Rhoma Irama tadi. Naudzubillahi min dzalik. Nah, jadi buah itu kesimpulannya, kesimpulannya sekali lagi, jaga puasa kita baik-baik, jaga tarawih kita baik-baik, baca Quran jangan kada. Mudahan sabarataan panjang umur, batamuan bulan suci Ramadan, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, mudah segala urusan, kabul segala hajat. Mudah-mudahan barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang handak memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada dibuka stand di bawah tenda warna habang. Ada di situ foto-foto pribadi ulun yang resmi dicetak dari majelis kami. Duitnya digunakan untuk operasional dakwah kami. Nah, itu jadi judulnya Belanja Sambil Beramal. Satu foto cuman 10.000, ambil satu bayar 100.000, itu lebih baik. Ini bujur ya gitu. Nah, itu resmi dari cetakan majelis kami, bukan abal-abal. Ulun pernah menemui foto ulun diedit, ulun kada ridho itu editannya. Kenapa? Awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Dasar bungul jua tukang edit nih, kada tahu dibasa sama sekali. Kahandakan menjual, jaka dijual pang foto Habib tu ranai. Nang ini foto awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun, kaya apa kisahnya? Busia Habibnya melihat kaya apa? Bungulnya jar urang Guru Yanor nih, awaknya awakku, kepalanya kepala sidin. Itu nah salah tukang edit. Nah, sedangkan itu tuh resmi cetakan majelis kami dan itu sudah mendapat restu dari ulun kaytu. Kalau buhan pian kaganangan lawan ulun kaytu, kawa aja malilihat foto tuh kan. Anu bibinian eh. Memang kaytu tuh. Kaganangan lah. Kanapa pang, apa jua buhannya tuh. Kaganangan lawan ulun kaytu nah, dipajang-pajang, difoto, nah, nih Guru Yanor kaytu kan, kaganangan jua. Aku jua sering kaganangan lawan kaluanya ngitu misalnya kan, nah, kawa maitihi itu ada ja pengobat rindu pian kaytu. Karena ulun kada setiap saat datang ke Babulu nih. Nah, kaytu. Jadi mun ulun Babulu, Babulu ai, cuman datang ke Babulu nih nah kada setiap saat kaytu nah. Pokoknya bila diam di Babulu nih sakit tuh pang sambatannya pian. Habib diam di Babulu, sambat urang Habib Babulu. Pambakal, pambakal Babulu. Habis ai tuan guru-guru Babulu, macam-macam Babulu, sabarataan Babulu. Ya kaytu pang sudah. Kada kawa dikarasi ya. Inggih, mungkin sini lah minta ridho minta halal. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Babulu lagi. Nah, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, tapi kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja. Maka jauhan ke sumur di ladang. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti, bagusnya dibuang aja. Karena kada baguna. Burung irian, burung cindrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cindrawasih, burung perkutut, burung belibis, burung merpati, burung buburak, itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang, mati. Habis ai kisahnya dah. Gugur ke jurang, mati. Kada ada lagi kisahnya. Nggih, dengan situ minta ridho, minta halal. Hadza minni wal afu minkum. Minta ridho, minta halal kepada para tuan-tuan guru, para habaib semuanya. Minta ridho, minta halal. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.